mõtlesid, et sul on sissemaksujaksis piisavalt raha. Ei, see laenuga poleks meie elu ju üldsegi paha. Okei, ma küsin uuesti siis. Kas sõrmus on sõrmus on sõrmus on sõrmus on see, mis sa tahad? Ja sõrmus on sõrmus on sõrmus on sõrmus on see, mis ma tahan, ei. No teeme siis nii, et me võtame vastuse otsused. Sinu ema ja su isa on edas pidi mulle tutud kui äi.